Yo guys, mapapalaban kami. Nagpapapawis lang kami ni Boss Atan dito. Biglang may nagaya sa amin ng 1v1 daw kay Boss Atan. Ngayon, ano masasabi mo? May tatawang paul. Wala nga angal ah. Ito nga pala yung mga kalaban ni Boss Atan. Kaya anong pangalan mo? Colina Zada. Ba't gusto mo kalaban si Boss Atan niya? Papahingayin ko sa puwet. Namumuro na eh. Mahina daw pre. Ay puta mo. Anis din lang pre. Anis din lang. Tigas lang. Uy. Tangay na mo, binigyan agad. Ginamit yung magic word eh. One, zero. Kunin mo bola daw, bay. Ha? Ayaw nyo daw ng ganun yun. Pensa mo, pre. Anis din lang. Bang! Sayang. Anis din lang. Anis din lang, pre. Anis din lang, pre. Tigas lang, kaya mo yan, tigas. Uy! Uy! Patay! Oh! Uy! Kampiyan mo, nanakit ka, di ka lang nakascore. Oh, ba? Laro lang kasi pre, laro lang pinunta natin dito, maglaro ka lang. Hindi mo kailangan manakit. Bumawi ka sa laro. Rebound. Wala, laro lang. Pensa ka maayos, laro ka lang, huwag ka mananapak. Pensa, anis din lang. Rebound. Oh. Ano yun? Foul daw. Ibong. 2-0 ah. Uy, piling. Bang! Ulang. Okay, ulang. 3-0 ah. Ayun oh. Sablayin. Sablayin daw. Laruin mo kasi pre. Anis di lang, anis di lang. Anis di. Tigas lang, tigas. Oh. Ayaw na, surrender na po. Nangyari doon? Nangyari? Ano score? Sige, 3-0. 3-0. Pensive daw. Pinagbigyan na. Oh! Rebound! Ha? Ano, sapatos ka? Sapatos na naman, di ba? Sabi ko sa'yo eh. Ano score ya? 3-0 ah. Rebound! Rebound! Oh. Good pa din. Sapatos na. Bang! Pansi, Roy! Gagi, tuloy-tuloy. Rebound! Oh, oh. Steady na. Lagi naman eh. Rebound! Pensa! Pensa kasi pre, tigasan mo. Galing ang kalaban natin guys. Marunong, ay no. Panis! Felix. Parang si ano. Rebound pre, depensa ka kasi, tambakan eh. 4-1, 4-1. Uy! Pensi foul! Lambot. Lambot na. Lupit. Uy. Uy. Shamgad. Patay. Sayang. 4-1 ah.
Time out. Wala na, humingi ka na sa puwet. Ano sabi? Oh, stoy. Uy, mayabang siya. Yabangan mo lang din, huwag mong sasaktan. Uy, espas. 4-1 lang pre, anis din lang kasi. Anis din lang. Yan, depensa. Sa bakal. Ulo. Foul. Foul daw, foul. Rebound! Basag. Anis din lang, anis din. Tigas niya to. Rebound! Malas! Rebound! Wala na. Oh! Pagbibigyan kita. Wala sa akin. Bang! 5-1. Damang siya 4. Ah! Oh! Stoy! Okay, bahala ka. Apat niya niya. Oh, 5-1. Oh. Patay ka na. Bang! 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 Okay na. Oh, na pre, 6-1 pre, tambaka 5. Wala. Ayaw na daw. Bang! Rebound! Depensa! Labas! Dalawa. Yabang mo. Wala ka dyan, ha? Kasi pag binatulang ka, lugi ka. Tigasan mo. Anis di. Oh. Depensa ka. Pagod ka na? Mahina. Mahina ka pa rin. Ayaw na. Mayabang eh. Hoy! Hoy! Mayabang. Ooh. Rebound! Ayun na, tutok mo! Bang! Same pambo lang. Depensa kasi! Ha? Lakas ng tama mo, tan. Tsaka baka eh. Score mo lang kasi, pre. Si Pacquiao. Ensa, anis di. Tigas lang. Labas ang mata. Uy, op! Sinabong. Pag ginawa yun sa'yo, pre, okay lang ha. Sige na, depensa. Foul ka, sorry ka dun. Sorry ka. Sorry daw, sorry. Wala. 6-2, 6-2. Uy! Lambot. Patay! 7-2 pre, tambak. Ayaw na. Ayaw daw niya, surrender na daw siya. Uroy. Guys, pupuntahan ko guys. Takin na, nagtampo. Ewan ko anong reason na ito. Hirap na ito. Lala.